Szczęść Boże wszystkim, co mnie oglądacie. Witajcie tym, co pomoczek zawodzą. Dzisiaj chciałbym padać o naszych farbach. No, ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że nasze farby to są złoto-błękitne. Jak już mamy mieć szlajfka, to ona ma wyglądać tak. Złote do góry, a modre na dół. Nie tak jak dzisiaj w telewizji lektory, redaktory, politykiery mają szlajfka niby ukraińską, no z jednej strony mają ta farba nasza, a z drugiej mają farba ukraińską. Bo Ukraińcy mają farby po opolczyku i no, że mają ją na łopa, w odróżnieniu od śląskich. No i teraz jeszcze jedna rzecz. Szacunek do naszych barw, do naszych fan. 16 pójdziemy po Marszu Autonomii, jak od 16 lat i widzę, że nie wszyscy mają szacun do tych naszych fany. Nasza fana, jak poskładano, to tak, żeby tak to wyglądało. Jak ją mamy, no to jest tako, co my tam bierzemy zawsze z wody, to składamy z szacunkiem. Nie jakoś tam pognieść, do kapsy wsadzić, no z szacunkiem. Tak, żeby była genau. Ja wiem, że one nie wszystkie są tak super uszyte i super do winkla, ale my mamy je składać do winkla. Jak ino się do, sobie to gryfnie wyglądało i sobie żaden nie padło, że to jest jakoś szmata i ma być poukładane. Ja wiem, że na sztylu, widzicie, tu też mam fana na sztylu z naszymi farbami. Co prawda to jest sztadu mojego, ale jak najbardziej śląsko, no to ciężko byłoby to poskładać, bo na sztylu może być na trwałe albo ten, no to wtedy możemy to poswijać. Ale też tak, co by to jak gryfnie wyglądało, a nie po chamsku, byle jak krzywo i no, co by to na coś wyglądało. I powiem jeszcze jedno. Ja był kiedyś w Ameryce i powiem wam, że takiego szacunku do swojej fany, jak mają Amerykany, o to jest taka pamiątka, co się przywiózł, wiecie? Amerykańsko fana, taką malutko to no, mają, no tak jak ci, co tam mają jakiś związek z tym państwem, to sobie mogą tak na biurku postawić, albo ma jakiś sentyment, ale tam z reguły te fany są srogie i przed każdą chałupą patrioty amerykańskiego taka fana wisi. Ja nie namawiam, żeby my wysiali nasze fana i całki rok ona wisiała, no bo fana powinna być wystawiana z okazji ważnych rocznic, takich jak 15 lipca, kiedy Sejm Rzeczypospolitej Polski nadał nam autonomię przez aklamację. 5 maja, kiedy dekretem nielegalnym rządu Bieruta ta autonomia została cofnięta. Czy jak Sejm Rzeczypospolitej nie chce nam dać prawa do etniczności czy języka, to też z tą faną możemy zrobić z czarnym kirem. Co prawda to jest z krzywdą do Rzeczypospolitej to, co robią dzisiejsze i wczorajsze rządy, czyli PO-owskie i PiS-owskie Ślązokom. No ale Kejsik, taki mądry człowiek,
z kultury w paryskim badał niejaki Gejdroć, że jak Polska nie uszanuje Ślązoków, to będzie miała dur z nimi problemy. No i ma problemy ze Ślązokami, z prawdziwymi Ślązokami. To, że tu przywieźli we krowiokach roztomajtych, a potem w już takich lepszych cugach też roztomajtych terenów, to nie znaczy, że oni są Ślązokami. Po leku zaczynają być. Po leku colikerzy się asymilują. I no czasem było całkiem odwrotna. Bo i niektóre Ślązoki zaczynają się zachowywać i mieć etos ze wschodu, z północnego wschodu. No i to też nam czasem się nie podoba. Tak jeszcze raz, pamiętajcie, miejcie szacun do swojego języka, do swoich farb i pokazujcie, że szanujecie swoja fana. Nie tak jak to niektórzy robią, wezmą, pobotlają do kapsy stanu. Nie, to jest wielkie zgorszenie. Trzeba szanować siebie, wszystko to, co my erbli po stazikach, starożkach, umach, upach i to, co mamy w sercu, to, co mamy w głowie, a nie to, co nam korzą niektórzy wciskać, że my są gorszy sort. Nie, my nie są gorszy sort. My są usia, jako autochtony mamy swoje prawa. Jak my ich nie będziemy szanować, to nas też nie będą szanować. No to do już zaś, a na koniec wam tak puszcza ta pieśniczka. Kto chce cołko, to niech se weźmie do internetu. Z pomoczkiem.